يقول: كيف أجمع بين طلب العلم وبين طلب الرزق؟ لأن عندي زوجة أولاد، يعني أمور الدنيا. Брат задает вопрос: как мне объединить между требованием знания и заработка, потому что у меня дети, жена и другие вещи? ما يتقي الله. Кто боится Аллаха? يجعل له مخرج. Аллах даст ему выход из любой ситуации. ويرزقه من حيث لا يحتسب. И даст ему удел оттуда, откуда он даже не ждет. يا أخي اعمل، ما في إشكال. الإسلام يحث على العمل. Работы, никто не говорит, это не проблема. Ислам побуждает работать. الإسلام ينهى عن السؤال أن تطلب الناس. Ислам запрещает попрошайничать. المسلم لابد يكون عزيز النفس لا يطلب من الناس. Мусульманин должен быть великим и должен просить у людей. النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة كانوا على هذا. И пророк صلى الله عليه وسلم сподвижники были такими. ما يسأل حتى شيء يسير أبدا. Они не попрошайничали даже маленькую мелочь. لكن ليست تضيع حياتك كاملة. Однако всю свою жизнь на это тратить. لا. Нет, неправильно. أن تعرف الغاية. Ты должен знать цель. هي العباد. Это поклонение. Шейх Аль-Албани, رحمه الله. Посмотрите, шейх Аль-Бани. Я шейх, كان يعمل في إصلاح الساعات. Он работал, чинил часы. منع هذا من التحصيل ويكون محدث إمام. Разве это помешало это ему стало великим имамом в хадисе? لا. Нет. Имам أهل السنة من هو? Кто имамом أهل السنة является? Al-Imam Ahmad. Имам Ахмад. كان يسأل الناس. Разве он просил у людей? عرض الخلفاء الرؤساء عليه أموال ما أخذ شيئا. Правители, халифы предлагали ему деньги, он не брал. شيخ الإسلام ما أخذ شيئا. Ибн Тайми предлагали, он ничего не взял. الإمام أحمد كان القديم ما يوجد هذا للسراويل هو يضع مثل الحبل. هذا عمل الإمام أحمد. إمام أهل السنة يعمل. Имам Ахмад делал, как в наше время, конечно, веревки в штаны вставляет, вот эти вот веревки делал. الناس الآن انقسموا الى طرفين وسط. Люди в наше время разделились на две крайности и середину. قسم لا يعمل يقول انا طالب علم اعطوني مال. Первый это ничего не делает, бездельник, говорит, я требующий знания, подайте, подайте. ولا يطلب علم. И не требует при этом знания. القسم الثاني يعمل ولا يطلب العلم. Второй просто работает и не требует знания. الوسط صحيح هو الصحيح. Середина это правильно. نعمل بقدر العمل. Мы работаем столько, сколько нужно. ولا نطلب العلم. И требуем знания. يا اخواننا الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام في الغالب كان لديهم عمل وهو رعي الأغنام. Большинство пророков у них была работа, это то, что они пасли скотину. عمل. Дела. العمل مطلوب في الإسلام. Работать надо в исламе. إذا قامت الساعة. Если наступит судный час. في يد أحدكم فسيرة يعني. Пророк صلى الله عليه وسلم сказал, что в руках одного из вас будет لا تقوم الساعة حتى يغرسها. И пусть до того, как судный час начнется, посадят эти семена. حث الإسلام على عمارة الأرض. Ислам побудил нас возрождать землю. إخوان أهل الإسلام كانوا إذا دخلوا قرية الأشياء اللي يعملوها عملية الناس تسلم بالنظر لهم. Раньше, в старые времена, когда мусульмане заходили в какое-то селение, мусульмане просто смотрели, что делали эти мусульмане, и с этого принимали ислам. Шаркасия, Андонусия, Малайзия, هذه كلها. Посмотрите на Ближний Восток, Индонезия и так далее, подобные. دخل إليها الإسلام بسبب التجار المسلمين. Туда ислам зашел по причине торговцев мусульман. نظر الناس إلى التجار في التعامل, في الصدق, في الأمانة, في عدم الغش, أسلموا. Люди увидели торговцев и увидели, как они правдивы, и что им можно доверять, и что они не обманывают. И из-за этого приняли ислам. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما